По футболу вместе с ДНС. Любимая музыка. Всегда в курсе событий. Ваш добрый друг. Радио Саха. Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Вячеслав Санников бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сирэ уонна Ямало-Ненецкэй автономнай уокурук тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бииргэ үлэлэһэргэ үлэни саҕалаатылар. Хоторуйуоҥҥа саҥа технология сайдар. Абыйга профлиз тутуу материалын оҥорон таһаарар сыах арылынна. Сарсыҥҥыттан Хаҥалас улууһугар Олоҥхо ыһыаҕын программата саҕаланыаҕа. Тэрээһин туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сирэ уонна Ямало-Ненецкэй автономнай округ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бииргэ үлэлиэхтэрэ. Бэҕэһээ Дьокуускайга Ямало-Ненецкэй округтан делегация кэлэн Саха сиригэр таба уонна сылгы итиитин сайыннарыыга үлэни саҕалаатылар. Делегацияны регион губернаторын солбуйааччы Алексей Ситников салайар. Бүгүн республика правительствотын председателэ Галина Данчикова кыттыылаах Аграрнай комплекс сайдыытын тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа инновационнай хайысхалары киллэрии тула кэпсэтии ыытылынна. Саҥа опыт быһыытынан Саха сиригэр Ямалаттан табалары аҕалан боруоданы тупсарыы уонна саха сылгытын атын региоҥҥа таһаарыы буолар. Делегация сарсын Хаҥаласка сылгы собуотугар сылдьыаҕа, салгыы Миирнэй оройуонугар тиийэн үлэлиэҕэ. Манна региоҥҥа бииргэ үлэлэһэр туһунан икки өрүттээх сөбүлэҥ баттаһыахтара. Быйыл күһүн ыытыллыахтаах республика Ил Дарханын быыбарыгар саҥа сүүрээн быһыытынан муниципальнай суолталаах сыыйыы киирэн биэрдэ. Ол курдук регион баһылыгар турбут кандидаттан муниципальнай тэриллиилэр бэрэстэбиитэллэриттэн сөбүлэҥнэрин туоһулуур илии баттааһыннаах дөкүмүөн ирдэнэр. Республикаҕа барыта 5 тыһыынчаттан тахса депутат уонна баһылык ааҕыллар. Мантан депутаттар 5 бырыһыаннара уонна сүүрбэһэттэттэн итэҕэһэ суох муниципалитеттар сөбүлэҥнэрэ баар буолуохтаах. Итиэннэ эбии резервэҕэ диэн 13 куолаһы хомуйар көҥүллэнэр. Кандидаты өйүүр лиистэр формалара бу биһи республикабыт баһылыгын быыбарын туһунан сокуонугар бу приложение курдук баар. Ол приложение формаҕа форманан бары кандидаттар хомуйуохтаахтар. Илии баттаһан дьиҥнээҕэ нотариально туоһуланыахтаах. Бу туоһун оттон бу идэтийбит нотариустар оҥоруохтарын сөп, эбэтэр бу улуус баһылыктара бэйэлэрэ дуоһунастарын быһыытынан кинилэр нотариальнай действиетин оҥорор бырааптаахтар. Бу туоһу буоллаҕына эбэһээтинэ Российской Федерация гербатын отчиста бэчээтинэн бэчээтэ ууруллуохтаах билистэргэ. 2011 сыллаахха Саха Республикатын правительствота сыллата уонтан итэҕэһэ суох оскуолалары тутар, тутан үлэҕэ киллэрэр соругу ылыммыта. Егор Борисов анал сорудаҕынан үөрэх эйгэтин объектарын тутууга инвестиционнай бюджеттан үгүс үп көрүллэр. Аҥардас мин республикам сүүбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһынынан тутууга үс сүүстэн тахса мөлүйүөн ааспыт сылга көрүллүбүтэ. Оскуола тутуутун туһунан сиһилии Александра Хлопкова кэпсиир. Саха сиригэр барыта 703 оскуола баара биллэр. Мантан 80 бырыһыана бары ирдэбилгэ эппиэттиир тэрилтэлэр. 2011 сыллаахха оччолорго президент Егор Борисов анал сорудаҕынан Саха сиригэр сыллата уонтан итэҕэһэ суох оскуола тутуллан үлэҕэ киириэхтээхтэн эппитэ. Быһа барылаан ааҕынынан Россияҕа тутуллар хас биирдии бэһис оскуола биир республикабытыгар киирэр. Сегодня мы вкладываем значительные средства в строительство школ, повышение заработной платы учителей, внедряем новые образовательные стандарты. Очевидно, что только одних финансовых вливаний и структурных изменений недостаточно. Работа по повышению ответственности и престижа профессии учителя выходит сегодня на первый план. Холобура, Нам улууһун биир кытыы сытар Арбын нэһилиэгэр оскуола тутуута өр сыллар усталарыгар ыра санаа эрэ эбит буоллаҕына, ааспыт сыл бүтүүтэ Арбыҥҥа саҥа тутуу дьэндэйдэ. Бүтүн нэһилиэги киинниир тутуу саҥа сылга бэлэх буолбута саарбахтаммат. Өр кэм устата алын эрэ кылаастаах оскуола бу кэнники сылларга орто анал статуһун ылбыта. Онон оҕолор мантан инньэ төрөөбүт нэһилиэктэриттэн ханна да тэйбэккэ, атын сиргэ баран үөрэммэккэ, Арбыҥҥа орто оскуола аттестатын тутар кыахтаннылар. Үчүгэй, сырдык ыраас, киэҥ, улахан оскуола. Үчүгэй, үөрэбин аха. Саҥа оскуолаҕа элбэх оҕо үөрэнэ кэлиэ диэн эрэнэбин. Онуттан элбэх учууталлар эн кэлэхтэрэ диэн таһаныыбын. Онтон Горнай улууһун Күөрэлээҕэр 2003 сыллаахха саҥа оскуола тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Омук дойдутун технологиятынан тутуллубут саҥа оскуола 10 сыл устата кыһынын тымныйан үөрэх хаамыытын ыһара. Маныаха саҥаттан тутуу кэриэтэ киэҥ хабааннаах капитальнай өрөмүөн ыытыллан бу сыл саҥата оскуоланы үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйбыттара. Республикаҕа биир бастыҥ оскуола буолар. Кини дуальнай үөрэхтээһини үчүгэйдик иллээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар. Манна эдэр ыччаты производствоҕа бу үлэлэтэр гына хуоппардары, трактористары манна иитэн, үөрэтэн таһаараллар. Төһө да үлэ тэтимнээхтик ыытылыннар бу күҥҥэ хаарбах туруктаах оскуола суох диир сыыһа. Амма улууһун Бөтүҥ орто оскуолатыгар бу күҥҥэ 200 оҕо 70 сылларга тутуллубут хаарбах дьиэҕэ үөрэнэр. Бүтүн улуус үрдүнэн үөрэххэ бастыҥ көрдөрүүлээх кыһа саҥа оскуоланы туруорсубута хаһыс да сыла. Аварийный туруктаах быйыл оҕолор ба оскуола аҥаарыгар үөрэнэн туораатылар. Оннуттан бөтүҥҥэттэн бөтүҥ кэҥээн иһэр, сайдар, о төрөөһүн элбэх. Бу бөтүҥ курдук тыа сиригэр оскуолалары тутууга сүрүн кылааты мин республикам 21 үйэҕэ үтүө хамсааһын киллэрэр. Улуус манна олохтоох нэһилиэнньэ уонна республика үс өрүттээх үбүлээһиннэринэн аҥардас былырыын сүүс эбийиэк былааннаммыт. Мантан аҥарыттан ордуга үөрэх эйгэтин тутуулара. Алта школа биһилиинебытына тутулла турар. Уонуттан барыта бу оскуола спортзала диэн, интернат диэн иһин бааллар. Онон барыта 11 ити оскуолаан аналлаах тутуу бара турар. Маны тэҥэ доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор орто оскуолаҕа тэҥҥэ саастыылаахтарын кытары бииргэ үөрэнэллэригэр бары условия тэриллэр. Дьокуускай куорат 35 нүөмэрдээх орто оскуолатыгар инклюзивнай үөрэхтээһин орто анал билиини кытары дьүөрэлэһиитэ бүтүн республикаҕа холобур буолар. Онон бу оскуола баазатыгар анал үөрэхтээһини сайыннарар сыаллаах саҥа оскуола сыбаайата бу күннэргэ түстэ. Инклюзивное образование диэн ол аата биирдии оҕону сайыннарарга индивидуальнай бу туһуламмыт программанан үлэлииргэ аналлаах оҥоһуллубут программанан үлэлиэхтээхтэр. Онон ол барыта бу оскуола проегар, кини хааччыллыытыгар, Бу миэстэтигэр уопсай инфраструктуратын тэрийиигэ барытыгар учуоттанар 275 миэстэлээх сабыс-саҥа оскуола эһиилги үөрэхтэригэр үлэҕэ киириэхтээх. Үөрэхтээһин салаатын сайыннарыыга 31-тэн тахса миллиард харчы аҥардас былырыын ороскуоттаммыт. Быйыл бу суумма 23% үрдүк буолара күүтүллэр. Бу харчы үгүс өттө оскуолалары тутууга, учууталлар хамнастарын үрдэтиигэ уонна саҥа үөрэх стандартын киллэриигэ туһулана. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сайыҥҥы кэмҥэ ынах сүөһүнү сайылыкка көһөрүү салҕанар. Аммаҕа барыта 19 сайылык үлэтин саҕалаата. Бу күннэргэ улуус киинигэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ыытыллар үлэ хаамыытын хонтуруоллуур сүбэ мунньах ыытылынна. Сиһилии Саргылаана Харитонова. Сайылыктарга көһүү улуус үрдүнэн тэрээһиннээхтик бара турар. 1600 ынах сүөһү 19 сайылыгынан сайылыаҕа. Бүгүҥҥү күҥҥэ 15 хаһаайыстыба сүөһүлэрин сайылыгы булларда. Быһылга киирэн бараммыт 700 тонна туттардылар. Онон былырыыҥҥы дүрүнүттэн тэҥнээтэххинэ быйылгы дары эрдэлээн сүүрдүк көрдөрөн иһэбит. Былырыын 500 тахха эбит буолар, быйыл 700 тонна туттаран үлэлии-хамнаа олоробут. Ону таһынан сүөһүнү искусственнай сиэмэлээһин боппуруостара бу мунньахха көрүлүннүлэр. Улуус үрдүнэн былаан лаппа үрдээн турар. 3705 төбө хабыллыахтаах. 1017 ынаҕы сиэмэлээтибит. Былырыыҥҥы 2013 сылы кытта тэҥнээтэххэ көрдөрүүбүт улахан аҕыс 635 ынаҕынан элбэх ынаҕы сиэмэлээтибит. Уонна хас нэһилиэк аайы пуун тутуохтаахпыт. Холобур ити Абаҕа курдук анал дьиэлэри онно маннык специальный станоктаах. Ыһыы үлэлэрэ ханнык да сыллардааҕар бытаардылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 4937 гектарга туораахтаах культура ыһылынна, былаан 86% туолан иһэр. Мунньахха бастатан туран тэрээһин үлэтэ мөлтөхтүк барбытын ыйдылар. Ыһыы боппуруостарыгар уонна бурдугу батарыы боппуруостара эмиэ республикаҕа бу Саха сирин бурдугу кытта сибээстээх буолан дьиксиннэрии баар диэн эттилэр. Ити хаһаайыстыба салайааччылара. Онон буолла бурдугунан дьарыктаныы барыа суох. курдук буолла диэн кинилэр этэллэр. Оттон бу биир хаһаайыстыба халаайчытыттан ону улуустан эрэ буолбакка республикаҕа турар боппуруос буолуохтаах. Онон биһигини комплексно өссө төгүл төннөммүт көрүнүөхпүтүн наада. Аҕыйах хонугунан оттооһун хампаанньата саҕаланыаҕа. Онуоха быйыл республика салалтата оттооһуну улуус иһигэр эрэ ыытары эрэйэр. Атын улуустартан тиэйии үлэлэригэр үп көрүллүбэт буолуоҕа. Онон хас биирдии хаһаайыстыба үүммүт сайыҥҥа от иҥэмтэлээҕин болдьоҕун аһарбакка сомсон ыларга кыһаллыахтаах. Саргылаана Харитонова, Мария Иванова, Саха телевидениетэ, Амма. Билиҥҥи кэмҥэ дьиэ туттар дьоҥҥо араас материал дэлэй. Оттон хоту ыраах сытар улуустарга маны тиэрдии уустуктардаах. Маныаха киэҥник тарҕаммыт профлииһи мантан ыла абыйдар бэйэлэрэ таһаарар буолуохтара. Сыаҕы Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтооҕо Юрий Гурьев арыйда. Сиһилии кэлэр сюжекка. Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтооҕо Юрий Гурьев иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт баҕа санаатын бу күннэргэ олоххо киллэрдэ. Ол курдук, ыраах хоту улууска тутар материалы таһар ыарахаттардааҕын, ороскуоттааҕын өйдөөн, профлист оҥорон таһаарар сыах арыйда. Маннык наадалаах, туһалаах дьыала бары өттүнэн табыгастаах. Олорор түөлбэбит киэркэйиэ, үлэ миэстэтэ тахсыаҕа, удамыр сыанаҕа олохтоохтор баҕарбыт өҥнөрүн, размердарын талыахтара. Алта метралыы любой размеры быһабыт. Ону тэҥэ өссө биһиги сэндвич панеллэри, утепленные сэндвич панеллэри эмиэ оҥоруохпутун сөп. Холобура, гараж тутуутугар, балок тутуутугар. Ону барытын материалын аҕалбытым. Базальт уонна фанера, хаптаһын барыта кэлэн турар. Тыа сиригэр буолан баран хоту улууска маннык дьыаланы арыйар чэпчэки буолбатах. Биллэн турар, Юрий Юрьевиһы өйдөөбүт, өйөөбүт дьон баар буолан бу сыралаах үлэ саҕаланнаҕа. Биир оннук киһинэн Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин баһылыга Порфирий Слепцов буолар. Производствоны саҕалыыр урбаанньыкка үөрүүнү кытта сөбүлэһэн, үлэ оҥоһуллар миэстэтин быһаарбыт. Наши это, предприниматели на деле доказали, что в северных условиях можно открыть любое производство. Впервые в арктических улусах мы у себя наладили очень нужное для нас производство. Сейчас будем ремонтировать крыши, обшивать дома, население будет покупать, строить, делать заборы. В общем, планов очень много. Юрий Гурьев саҕалаабыт кэрэҕэ тардыылаах үтүө дьыалата олорор түөлбэбитин олус кыраһыабай тупсаҕай мөссүөннүүрэ саарбаҕа суох. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Күн сарсыҥҥыттан Хаҥалас улууһугар Олоҥхо ыһыаҕын программата саҕаланыаҕа. Ол курдук билигин Орто дойду этнокомплекска ыалдьыттары көрсөргө көхтөөх үлэ барар. Сиһилии Екатерина Мосова бэлэмнээбит материалыгар көрүҥ. Ыраахтан-чугастан ыалдьыттары көрсөөрү Орто дойду аар түһүлгэтигэр үлэ үмүрүтүллэр силигэ ситэр кэрчигэ. Маныаха үктэммит киһи хараҕа туох ханнык иннинэ сыыр эниэтигэр өрө аспыт аар кудук чэрчи маска хатанар. Киһи аймах олоҕун кэрэһилиир сүдү бэлиэ кэм-кэрдии хаамыытын көрдөрөн тоҕус тобун аартыгы ситимниир. Хабыллар хабар тутугар аан алгыһы түһэрэр туос ураһа тутуулаах. Арчылыыр хараанныыр ытык сири оҥорууга биэс биригээдэ күүһүн түмтэ. 365 баҕанын туруордубут уонна сирдиэтин биэ оҥоробут. Улахан арыллыы диэбит курдук буолар бу. Оттон барыбытыгар даҕаны анаан көрдөххө. Оттон көрөргө да үчүгэй, тутарга да үчүгэй үлэлииргэ. Орто дойду өссө биир көрүөхтэн кэрэ тутуута кэккэлии турар үс моҕол ураһа. Маны ситэриигэ олунньуттан саҕалаан Таатта сирин уран уустара үрдүттэн хоно сытан үлэлииллэр. Мандар Уус ойуутугар олоҕуран туос хаймыылаах тойон ураһалар уон иккилии, уон биирдии миэтэрэ үрдүктээхтэр. Уус дьон ардах сиик хотуппатын диэн хаптаһыны икки хос туппуттар, үйэлээх буоллун диэн тимир тутулуктаабыттар, сиэрдийэ аҥарынан эрийэ курдаабыттар. Иһигэр тимир каркастаан биэрдибит. Инньэ гынан иһин арыы уһун үйэлээх буолуо диэммит. Уонна форматын быһыытын үтэрии оһоҕо. Культурнай тэрээһини ыытыыга бэлэмнэнии эмиэ күөстүү оргуйар, барыта 1600 киһи ыһыах аһыллыытын сиэригэр-туомугар кыттыаҕа. Биллэн туран, хатыламмат көстүү ураты тэрээһин күүтүллэр. Тыһыынчаттан тахса киһи чороону күөрэччи тутан үөрүүнү үрдэтиэҕэ, күн ортото аан алгыс этиллиэҕэ. Урут алгыс буоллаҕына, били этэллэрин курдук сиргэ оҥоһуллар буоллаҕына, билигин былыргылыы, түҥ былыргы били Эллэй аҕана хайдах оҥоһуллубутун курдук ол оннук оҥоһуллар. Ол иһин буолан ол онно туох улахан туос ураһа тутулла турар, ол туос иһигэр буолуохтаах. Олоҥхо ыһыаҕын тэрийиигэ 120 мөлүйүөн барда. Ол иһигэр 22 сиэр-туом тутуута ситэрилиннэ. Суол-иис көннөрүлүннэ. Күн сарсын Покровскайга Олоҥхо этнокомплекс иһинэн Арчы дьиэтин аалай лиэнтэтэ кырыллыаҕа. Онтон Хомпоруун Хотой ытык бэлиэтэ киэҥ көрүүгэ өйүүн аһыллыаҕа. Улахан объекта тутулланнар. Туристическай комплекстар тутулланнар, кэлин даҕаны Эркээни хочото сайда турарыгар, дьоно-сэргэтэ манна үлэлээн көмө буолалларыгар кэлин даҕаны төһүү күүс буола туруоҕа. Хаҥалас сирин уйгулаах ыһыаҕын көрө оонньуута түөрт күн өрөгөйдүөҕэ. Барыта түөрдэнтэн тахса араас көрүү-күрэх көҕүлүттэн тутуллуоҕа. Ону таһынан улуу олоҥхону үйэтитиигэ анаан уонтан тахса араас таһаарыы тахсыаҕа. Онон Хаҥалас ытык сирэ олоҥхо түһүлгэтигэр ыалдьыттары кэтэһэр. Былаан быһыытынан манна барыта биэһэн 70 тыһыынча ыалдьыт кэлэрэ күүтүллэр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай. Дьокуускайга көҥүл тустууга Россия чемпионата ыытыллыа баара-суоҕа 2 күн хаалла. Сарсын бөҕөстөр бары көтөн кэлиэхтэрэ. Чэппиэргэ үс бастакы хапсыһыылар тустууктара ыйааһын ааһыахтара уонна бээтинсэттэн саҕалаан Триумф спортивнай кииҥҥэ миэстэтигэр уонна биһиги ханаалбытынан быһа эфиргэ үс күн устата сытыы хапсыһыылары көрүөхпүт. Бу күҥҥэ бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын Ньургуяна Егорова сырдатар. Быйылгы чемпионат аан маҥнайгытын саҥа быраабыланан, аан маҥнайгытын Триумф спортивнай киэҥ уораҕайыгар уонна аан маҥнайгытын аҕыс муннуктаах саҥа көбүргэ ыытыллыа. Россия тустуутун федерациятын кытта үлэлэһэр Олимп диэн именно бу Россияҕа биир соҕотох көбүөр оҥорор тэрилтэ оҥорон манна бу аукционунан кыайан кини ыытта. Бу уже 15 хонугунан айаннаан кэллэ Москваттан. Көрөргө курдук оттон туох баар мировой стандарт кэппиэттиир көбүөр. Тустуу мөккүһүүлээх түгэннэрин уонна приемнары бытаардан тутатына киин көбүөр үрдүгэр ыйаммыт уонна икки өттүнэн 5 метр үрдүктээх 6 метр кэтиттээх экраннарга көрүөхпүт. Маны сэргэ тохтобул кэмигэр Саха сирин тустуутун историята, улуу тренер Дмитрий Коркин үлэтэ, биллэр бөҕөстөр хапсыһыылара, онтон да атын сюжеттар көстүөхтэрэ. Быйылгы чемпионакка көрөөччүлэргэ анаан условия оҥоһулунна диэххэ наада. Ол курдук, тустуу бүтэрэ төһө бириэмэ хаалбытын уонна оттон бөҕөстөр хастыы баал ылан иһэллэрин бу курдук табулуоҕа хас көбүөр аайы көрүөххэ сөп буолуоҕа. Ол курдук, маннык табулуолары дьүүллүүр сүбэ эрэ буолбакка, көрөөччүлэр эмиэ ханнык баар миэстэттэн олорон үчүгэйдик көрөр кыахтаныахтара. Өссө биир хаһан да буолбатах саҥа көстүү. Биһиги ханаалбыт үс күн устата ыытыллар күрэхтэһии хаамытын 16 камеранан тэҥинэн устан быһа эфиргэ көрдөрүөҕэ. Сарсыарда уонтан киэһэ үскэ диэри барыллааһын киирсиилэр буолуохтара, ол кэнниттэн киэһэ биэстэн күн аайы биһиги финаллары көрдөрүөхпүт. Оннуттан буоларын курдук биһиги чэппиэр күнтэн хаҕалаан, ол аата күрэхтэһии буолуо биир күн инниттэн киэһэ 9.15-кэ Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания икки каналыгар иккиэннэригэр дневник тахсыаҕа. Тустуу Саха сиригэр буоларынан сибээстээн логотип эскииһигэр куонкурус биллэриллибитэ. Биэһинтэн тахса үлэ киирбититтэн уонча варианы талан, тэрийэр кэмитиэт Алексей Андреев үлэтигэр тохтообута. Аан бастаан туох этэ? Табык этэ аан бастаан тирии аны кимниин көрсө сылдьыбытым Павел Павлович Пинигинҥэ. Ол кини лучше төкүнүк оҥоруохха диэбитэ. Уонна бу дьоннорун хайаан биэрбит кырааскаҕа. Чороон сүрбэ биирис үйэ тэрилтэ биэһин 37 сүрбэ биэс сантиметр үрдүктээх үс араас чорооҥҥо сакаас ылан алта уонча оҥоһугу бэлэмнээтэ. Иһит Кытайга Чугай фарфор суортугар тупсарыллан кэллэ. Манна чемпионат логотибыттан саҕалаан туһааннаах тэрилтэлэр бэлиэлэрэ барыта киирдилэр. Төгүрүччү олоҥхо, ыһыах уонна дьөһөгөй ойууларынан киэргэттилэр. Чоронорбут наһаа үчүгдүк барыта таҕыстылар. Сүрдээх чуолкайдык туох баар уруһуйдара барыта этэҥҥэ барыта үчүгэй баата оҥоһулунна. Онуттан биһи бэйэбит эмиэ бөһүлүктүбүт. Олох бэйэбит бу тустууктарбыт бу чемпионакка оттон үчүгэй көрдөрүүнү аҕалыахтара диэн үрдээн эрэннибит. Көбүөргэ барыта төрдөн икки судьуйа кэлии уонна 20 судьуйа Саха сириттэн тахсан үлэлиэҕэ. Салайааччынан Коркин турнирын солбуллубат судьуйата Салтан Засеев уонна Олимпийскай судьуйа Екатеринбургтан Сергей Новаковскай тустуу хаамытын кэтиэхтэрэ. Манна диэн эттэххэ, кырайааһыннар А көбүөргэ киирсиэхтэрэ. Нургана Егорова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу чааска сахалыы сономмут маннык үтүө киэһэни баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Добрый вечер. В эфире телеканала НВК «Саха». Информационная программа «Якутия» с новостями к этому часу. В студии Сергей Алексеев. В начале коротко о главном. На Ямале будут разводить якутских лошадей. В выборах этого года появились новые правила. С завтрашнего дня начинается культурная программа республиканского Ысыах Олонхо. Ямальцы переймут сельскохозяйственный опыт Якутии. Накануне в столицу республики прибыла делегация из Ямало-Ненецкого автономного округа. Возглавил рабочую группу первый заместитель губернатора региона Алексей Ситников. О цели визита и о том, какую пользу он несет для двух регионов, расскажет Павел Танин. Самолет с гостями из Ямала прибыл в Якутск накануне вечером. В делегацию вошли заместитель губернатора Ямало-Ненецкого автономного округа Алексей Ситников, первые лица региона, директора муниципальных и частных предприятий. Цель визита проста – перенять республиканский опыт в различных сферах. Сельское хозяйство в арктической зоне. Нам очень интересно коневодство ваше. Мы хотим опыт перенять. Строительство в арктической зоне. Ямальский регион является одним из ведущих в мире по оленеводству. Поэтому неудивительно, что гостей заинтересовали предприятия республики, которые занимаются переработкой сырья, полученного от этого животного. В частности, они посетили Сахабулт и Таба. Особенно гостям понравилась работа компании «Таба». У вас очень хорошо ребята отработали. Сегодня есть фактические результаты уже по биодобавкам, по косметике с использованием оленя крови, шкур, всего что. То есть практически стопроцентная переработка. Гости также встретились с председателем правительства республики Галиной Данчиковой. После обеда состоялось рабочее совещание, где речь шла о сотрудничестве двух регионов. Обсудили вопросы развития аграрного комплекса, внедрения инновационных решений в области сельского хозяйства и экологии. В частности, гости презентовали проект по очистке острова Белый, который зарекомендовал себя на Ямале. Будет ли применяться подобный опыт в республике, пока неизвестно. В то же время не исключено, что поголовье якутских оленей в скором времени разбавят ямальской породой. Сами понимаете, да, какая логистика, какие переходы это будут, какое расстояние между нашими регионами и так далее. Конечно, трудности будут, но мы постараемся все эти вопросы проработать для того, чтобы и на территории Республики Саха-Якутия появились олени, ямальские олени. Перевозка ямальских оленей в республику – это только перспектива. Другое дело – начать разводить породу якутской лошади на Ямале. Завтра делегация посетит конезавод в Хангаласском Улусе. Там решат, сколько голов лошадей отправится в регион. Программа продовольственной безопасности – это не миф, это реальный факт. И сегодня такие районы, как Шурышкерский район, да, и Красноселькупский, ввиду таежной и гористой местности, да, они не могут, в общем, там нет оленей, олени там не выпасаются. Мы рассчитываем, что лошади, якутская лошадь, она, в общем-то, неприхотливая, выносливая, стойкая такая порода. В четверг гости отправятся в Мирнинский район. В поселке Чернышевский они посетят единственный в республике рыбный завод. После в Мирном состоится подписание соглашения о межмуниципальном сотрудничестве двух регионов. Павел Танин, Василий Соловьев, Василий Слепцов, НВК «Саха», Якутск. Новшеством на выборах этого года является муниципальный фильтр. Каждый кандидат на выборы в главы региона должен собрать подписи у депутатов представительных органов муниципальных образований, которые поддержат его выдвижение. В Якутии полномочиями выставить свою подпись потенциально обладают более 5000 депутатов различного уровня и глав. Кандидату необходимо собрать подписи у 5% депутатов и глав не менее чем в 27 муниципальных районах и городских округах. В количественном выражении 5% составляет 272 голоса, в том числе не менее 37 из подписей должны быть районного уровня. Дополнительно можно собрать не более 13 резервных, из них районного уровня 1. Каждая подпись нотариально заверяется. Глава администрации и депутат представительного органа может свою подпись в поддержку того или иного кандидата только один раз дать. Поэтому Центральная избирательная комиссия, как комиссия, которая проводит выборы главы Республики Саха-Якутия, будет проверять все подписи. Когда кандидаты будут сдавать для регистрации все документы, в том числе и подписные листы, вместе с подписными листами кандидаты формируют список тех лиц, которые подписали в поддержку того или иного кандидата. Поэтому мы будем это все сверять, проверять. И, конечно, двойных подписей у нас не будет. Хангаласский улус ждет гостей. С завтрашнего дня начинается культурная программа 8-го республиканского эсэха «Лонхо». Так, завтра в 14 часов в городе Покровске распахнет свои двери дом Арчи. Торжественное открытие национального праздника состоится 20 июня в местности Арто-Дайду. По словам организаторов, жителей и гостей Якутии ждет необычное зрелище. Всего на открытии эсэха планируют задействовать более 1500 артистов. А само действие развернется на фоне священного дерева, сделанного мастерами прямо на склоне горы. Вот этот комплекс называется Алкудук Терчимас, но э, который э, объединяет не только, выполняет не только функции вот, места проведения обряда Алгас, но также это многофункциональный комплекс, который, э, с одной стороны, служит как трибуна, сцена, где могут проводиться и спортивные состязания. Ну и кроме того, тут состоится большое грандиозное шоу мастеров сцены. Это в закры... когда во время закрытия. А на открытии у нас планируется э, планируют принять участие свыше э, полутора тысяч людей, 1600, 1700 людей. Э, Все открытие у нас будет проводиться с помощью э, жителей Хангаласского улуса и мастеров цены и работников отрасли культуры. Педагоги Якутии, победители конкурса «Учитель года» и представители зарубежных образовательных учреждений обсудят новые подходы к системе образования. Сегодня в столице открылся седьмой международный летний институт по повышению квалификации и переподготовке педагогических и административных работников образования. В программе мероприятия проблемные семинары, курсы, также пройдет конкурс «Методист года», но основной темой форума станет эффективное управление образованием. Например, в школах планируют внедрить такую систему, когда ученик старших классов сможет сам выбирать предмет, ориентируясь на свою будущую профессию. Россия начнет борьбу на чемпионате мира по футболу матчем против Южной Кореи. Встреча пройдет на арене Пантанал и начнется в 2 часа ночи по московскому времени. Соответственно, якутские болельщики смогут наблюдать игру в 8 утра. Главный тренер сборной России Фабио Капелло лишь на день, за день до матча объявил о своем решении назначить защитника Василия Березуцкого капитаном команды. Прежде капитанами сборной России при Капелло были полузащитники Игорь Денисов и Роман Широков. Березуцкий на предматчевой пресс-конференции пообещал, что футболисты отдадут все силы борьбе и отметил, что главная звезда нашей сборной – тренер. Таковы главные новости к этому часу. О развитии событий смотрите в следующих выпусках информационной программы. Спасибо за внимание. До встречи. Приглашаем посетить магазин якутских товаров «Кюнду», где в широком ассортименте представлены товары из натуральных материалов с эксклюзивными узорами для будней и праздников, для себя и близких. «Кюнду» – якутский колорит в современном исполнении. Фирма «Артель». Изготовим кухни, шкафы-купе, гардеробные, торговую и офисную мебель. Широкий выбор материалов на любой вкус. «Артель». Качественная мебель. Улица 50 лет Советской Армии 5, Уют-центр. «Артель». ООО «Стройтехнологии» представляет и декоративных полов. Высокопрочные полы для складов и гаражей, полированный декоративный пол для торговых центров и кафе, современные 3D и мраморные полы для изысканных интерьеров. Мирнинский политехнический институт, филиал Северо-Восточного федерального университета в Мирном – это комфортабельные общежития с развитой инфраструктурой. Доступный спорт и возможность всегда быть в форме. Интеграция с производством в промышленном центре республики – современные лаборатории и возможность научного развития. Инновационное образование, опережающее время. Выбирай лучшее образование. Выбирай красивое студенчество. Поступай в Мирнинский политехнический институт. Не упустите свой шкаф! Только в июне в магазинах Азбука Мебели скидки на все шкафы 20% и еще более тысячи моделей с невероятно огромными скидками. Подробности в магазине Азбука Мебели, Авиационная 3 и Чернышевского 25. Үтүө киэһэннэн күндү кырачаан көрөөччүлэрбит. Дорооболорун доҕоттоор! Эмиэ биир күммүт бүтэн, биһикчээммит бириэмэтэ тиийэн кэллэ. Үтүө кэрэ киэһэннэн истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн нэдиэлэ иккис күнэ, оптуорунньук. Харыстаана, бүгүн ханнык суруйааччы айымньыларын истэбитий? Хоһоон үөрэтэбит дуо? Чоччоҕуна билигин Иван Гоголев Хотой диэн хоһоонун үөрэтиэхпит. Миигин бастаан истиҥ эрэ, онтон хатылаарыҥ. Кимнээҕэр даҕаны ырааҕы көрөбүн, кимнээҕэр даҕаны үрдүгү көтөбүн. Кимнээҕэр даҕаны ырааҕы көрөбүн, кимнээҕэр даҕаны үрдүгү көтөбүн. Кимнээҕэр даҕаны ырааҕы көрөбүн, кимнээҕэр даҕаны үрдүгү көтөбүн. Арай мин сырсаммын сиппэппин куруутун, дьон баҕа санаатын, дьон үтүө дьулуурун. Арай мин сырсаммын сиппэппин куруутун, дьон баҕа санаатын, дьон үтүө дьулуурун. Арай мин сырсаммын сиппэппин куруутун, дьон баҕа санаатын, дьон үтүө дьулуурун.